APHLC asong pen Langpher ahavar along Lok Sabha election apharman mei kepidopon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Uttar Phonglokpet Jengbe arong along pini Jangmipo chiklo niphai 11 arni APHLC asong atum pen mei kangnipon. Langpher APHLC kongchunbang Kamal Inghi pen kacharipon amei along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen kaningjepon ke rong rup arlo election aroi nangkelelo apotsi BJP asorkar atum job card, Orunodoi, ration card pen chenglok ason ason pen BJP avote nangkerekji aphan lam nangkebai doji. Lasi ilitum Karbi akhei atum chepaludun nangne, ilitum Karbi akhei kejok vanji aphan APHLC asong pen MP election along kachepatedun J.I. Kathar aphan ilitum ning isivet pen APHLC asong aphan vote jokdun pen ke-ongdung avote pen J.I. Kathar aphan MP anghoi pahailonang. Lalote ilitum Karbi akhei akesung jok vanpo pusi mei along ningjepon. Lapen Jengbe arong asor nangkethandun ateng ke kedamtang arni Jengbe arong arat atum BJP asong pen MP anghoi along kachepatedun Amarsing Tisso ahem dam pen kerap chohang damlo bonta Madhuram Lekthe constituency amonit atum ke vangdetri pusi MP candidate Amarsing Tisso ahin pen Jengbe arong asor kerap kachohang dam ahut nangkipudun pusi Jengbe arong asor pen pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahem dam bonta gate anta nang-ingpudunde pusi nangthan pachinidun. Lapen government ahin pen Code of Conduct pangdak pondet aphi BJP asong atum pen Karbi Anglong arlo along kaprek kaprek ahavar along setame Orunodoi, job card, ration aform pensi election campaign kedamdam tangte Code of Conduct pangdak pondet aphi pi apotsi BJP aparty atum pen Orunodoi, job card, ration card amen pen rong arlo arat atum aphan vote kerek kedam ahut kaningjeponlo. Langpher constituency lapen bangso amei kebipon along Jengbe arong arat atum kadokave bang 500 sose arat atum chetongdunsi bangso amei ingsamjin pen pechunpon longlo. News report, Karbi Daily News. Neli ke Karbi arnisi lam kedamtang arni. Masa chehang nelitum kesung lam labiklo. Pocket chethek-et-et pensi nangtum neli longdam nai pusi neli han uma pusi nai. Neli long nai pote bhara chethek-et chethek-et si nai, neli long ke lahai neli area kali. Madhuram area neli long vangri. Komatlo lake? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri pu neli hanang. Anke Tuliram dong lo ke nangkeche. Sopo ining kipung si neli tere du. Lasi. Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepokdun. Chepokdun dong. APHLC along si neli nangsam lo si. Lalo lasi dak pini Uttar Phonglokpet kapachoklam along sar Angtong Ingti vang-iklo. Pharang ke kalang lote ma nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar ta BJP alongsi do-et. Sita nonpu pini arni anta nelitum thang ahavar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Ingti J.I. Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar ke Angtong J.I. Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Uttar Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan nangthek-ik chotlo. Okay. Ahirjume jongsi dolo pute chunvek pu lake. Si non Karbi Anglong arat komat mat atumsi kekroikre lang ma, halatum neli choningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum dothip nang. Neli ke kaiketa puverlo. Karbi Anglong arlo bang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-et aphi abangke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC pu chibung kring sita alam the-o-e. Jokle hai sita ilitum khei si ok avi si, ok avi si haipo ke di. Laso abang alam ave. Seta non abangke ingthan the aphrang abangke laso party chipitin ret abangke lake chokchelo lake. Oh, athe laso aphuthak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong lo, si hangkong anda le jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphansi pathe nangpo, pading nangpo, ho-orpi nangpo pusi neli choningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chipi do. Mo jakong horang le long pusitame lake chari pon kami po lahelo. Rat aphan lamchak do. Sorkar along ingnilun koko jakong horang lason chepharang bare titi son do he. Aron re pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsai dun ning so aphuthak abangke. Chu kedamtang MAC election ahut sitame Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok ongdung, Mosing Timung atum mo penang li pusonsi code of conduct le pangdak tanglo pulo tangte sorkar akhi ke enong lelo. Dei, non kedobom atum ta. Seta halaso ahut ke Tuliram Ronghang akehai lapen halahai Mosing Timung ala akehai atum abangke sorkar agari pensi ha DC ahem an dodamchok. Dei, dodamchok. Si neli halaso ta chesong undutlo. Nelitum aphan abangke candidate lo seta nangpaludongle. Alangtum abangke dutlong. CEM ke kalilo mati code of conduct pangdak tanglo pulo tangte lake. Lake rat atum ke akimi kangvai thupo aporlo lake. Jut-etlo, halaso anghoi jut-etlo. Seta chepharang bomlang. Si non le thot seta code of conduct pangdak-etlo seta sorkar akhi pen rat aphan kapar-i, kapamanghuji pu abangke lake chokche aron rilo lake. Si rat atum abang lake ingsai nangpo lake. Non police army ke alanglitum arideng si chibi adi mati. Seta lahelo rat do nangpo thek lahelo tiyo. Jakong along dolo pulo tangte aron re klemtap klemphru aning hanglinglo. Seta kangsai ke rat along jakong do mati. Nangli kangsai abangke peremdet nangpo lahelo kangsailo. Oh. Vote pipedet nangpo lahelo kangsailo. Ington nangne, ingthi nangne, chok nangne, theng nangne. Vote pipedet noi lahelo kangsailo. Lasi rat atum la ethe abangke chini pame nangpo. Komatma kechokche, komatma aron re keklem. Rat aphan chongthui chobai kachenek atum aphan abangke ingsai nangpo pulo tangte lake vote kepipe helo kangsailo. Lapen ahokpet atum aphan keklem dam atum aphan kangvai pulo tangte lake vote kepi helo. Lahelo arni lo kente, arni kethenei arni lo vote kepi arni ke. Lasi duk kave sitame Karbi Anglong rat det 26 arni abangke hem pen bar vek nang. Pini ke det along khei apharman pura halaso arni abangke nelitum asong hem pen chiningri abangke la KC arjan, napit arjan along vote kepi pen itum asong APHLC pen kethurdun sar J I Kathar aphan pahai pachiningri pen rat aphan chiningrilo.